Pamiarsa, Lili Kartina Biles polih medali emas antuk tim renang Bali ring nomor 50 meter gaya punggung putri. Malomba ring kolam renang Selayang Disporasu Medan, Sumatera Utara, galahé lintang, tanggal 15 September, perenang mayusa 16 warsa inucap prasida munggah dados terbaik ring nomor 50 meter gaya kupu-kupu putri antuk catatan 28,3 detik. Lili unggul 0,40 detik saking perenang DKI Jakarta, Angel Gabriela, sané molihang medali perak. Gabriela finish antuk catatan 28,43 detik. Selanturnyané, medali perunggu kapolihang olih perenang Sulawesi Tengah, Sofi Kemala, antuk catatan waktu 28,9 detik. Pelatih renang Bali, Wiarta, ngicénin apresiasi majeng atletipun sané sampun molihang medali emas. Dané taler marasa oneng mawinan tim renang Bali kantun sida ngemit tradisi emas. Kawewehin kantun akéh selah majeng Bali antuk molihang medali emas. Paiketan dané ngaptiang atletnyané sida molihang prestasi ring nomor tiosan. Suka Adnyana, Bali Post, nguningayang.